Jordan Ali pamer cewek baru hingga nyinyirin Eva Manurung dan menirukan suara batuk Eva Manurung di depan netizen. Sama baru ada yang panas. Aku yang ini cantik, yang ono antik. Gak apa-apa panas kan, orang punya hak tuh, bener banget tuh. Bener. Sayang, Aduh, sehat Neng. sayangnya merokok nggak sehat, Neng, gelis. Iya, aku nggak ngerokok, cuman nge-vape. Terima Cuman kasih aku suka ini, aja. saya ini di Sylvia teman aku yang vape-nya gitu. Abang dapetin Kamu yang udah makan belum? Hei, kamu udah makan belum? Udah kan tadi aku bilang udah. Makan Udah. ayam loh. Oh, makan ayam goyok. Iya. Doain jodoh aja deh. Amin. Terima kasih Mbak Anggi. Aduh. Heboh lagi ini dunia persilatan. Tanya ya Bang Jordan mau sama yang itu. Yang mana? Kan yang itu udah enggak. Bang Jordan dapet yang cantik, gue nya lega. Amin. Terima kasih buat Neng Apia. Cocok. Emang kenapa sama yang kemarin? Kenapa? Emang kenapa sama yang kemarin itu tuh si Neng Apia tuh? Tuh ditanya tuh emang kenapa sama yang kemarin tuh. Ditanya sama Jessie tuh. Baik. Masih tinggal di GLC, Beb. Mungkin kelipan kali ya. Kelipan katanya Oh, kamu, yang Beb. kemarin tua, yang kemarin lansia. Oh, gitu. Emang aku coba tanya lagi, kamu mau nanya apa lagi di sini? Siapa? Kamu. Aku Yang nggak kemarin- banyak komen nih. Soalnya banyak preparasi di sini. Yang penting nyaman, benar banget. Oh, kayak yang kemarin salah alamat, Kak. Ayu Ting Ting kali, alamat palsu. Oh, lagi ya sama Okta. Ya udah siap, hati-hati di Jepang. Jangan sampai kenapa-napa di sana ya. Kenapa? Itu katanya kemarin salah alamat. Aku bilang Ayu Ting Ting kali. Tadi siang gue di blog gara-gara tapping apa nih? Tappingnya Gara-gara semua typing semua orang berkomen. Oh gitu. Kenapa Wah, bisa emang. blog? Di blog sama siapa? Semoga dapat jodoh yang terbaik, amin. Kamu nggak kemana-mana. Baru aku mau nanya kayak gitu. Jadi kita sehati ya. Iya, ya semoga aja. Besok kamu mau kemana? Besok kayaknya mau foto deh, ada foto. Mau aku anterin nggak? Mau temenin? Emang kamu bisa? Aku perginya pagi. Jam berapa? Jam berapa? Jam-jam 9 sih. Lokasinya di mana? Aku nyusul aja kali ya. Ya, boleh. Aku di daerah Senopati. Foto di kafe aja gitu loh. Oh, photoshoot. Iya. Foto prewedding lah kalian. Waduh, jangan dulu. Iya, udah wedding aja. Kawang selalu hadir. Halo, siap. Oh, sama siapa aja photoshoot di sana? ada, cuma ada sama temen aja, berdua doang sama ya fotografer. Arisan kamu apa gimana? Enggak, foto, bukan arisan loh. Apa sih kakak pakai filter dagu runcing TikTok? Maksudnya emang dagu gue runcing banget ya di sini? Enggak kok cantik. Yuk ke sana gangguin nenek lagi. Jangan, udah jangan diusik guys, kasihan. Hai juga. Kasian banget, jangan di Ya, ini dong. apa-apa. Jangan di. Gue mau dilaporin ini gara-gara. Gue mau dilakukan negara tadi. Oh gitu, nggak usah. Halo Midan. Berarti kamu dari jam berapa sampai jam berapa besok? Pagi paling sampai si sore aja, jam 3 udah selesai. Bentar doang sih sebenarnya. Jadi kayak ada 2 session gitu. Jadi pertama temenku, baru habis itu aku. Cantik banget sih Kak, salam dari Lombok tuh. Tuh kamu Hai tuh, Lombok. kakak ceweknya sekarang cantik pol.
Makasih. Gue mau. Dijampuni lagi. Ike inget Ona, iya sih. Kamu cantik, emang kamu cantik? Emang kamu cantik? Cantik lah. Hah? Cantik lah. Serius? Iya nggak guys? Orang jelek begitu juga cantik, pede banget kamu Cantik dong, kalau gue ganteng berarti aku cowok. Bener nggak? Semua cewek itu cantik. Berarti kan kamu si Mel. Anjir, enggak dong. Spill katanya tuh batuknya. Gimana sih? Kamu spill coba. Mana aku tahu, aku kan nggak ngikutin perjalanan kamu. Kamu jahat. Tuh kamu disuruh spill tuh, kamu disuruh spill batuknya tuh. Nggak bisa, nggak ada yang bisa mengikuti. Coba kamu 1, 2, 3. Apa? Oh gitu. Coba kamu batuk. Gitu nggak? Gue jadi batuk beneran. Sekarang yang baik-baik, komen yang baik-baik. Tuh, Bang Jordan lah yang udah bisa nge-spill katanya. Guys. Anjir, Jordan dapat apal banget. Apal banget. Kak putih. Tuh ada yang nanya kamu putih pakai apa tuh? Putih. Aku ya emang dari sononya udah begini, gimana dong? Nggak pakai apa-apa lagi. Kalau Jessie dia orang Manado, jadinya emang kalau orang Manado emang kan emang putih-putih. Iya, jadi emang dari sananya. Kamu orang Manado kan? Manado aku. Kamu orang Manado guys. Ada yang Manado nggak di sini? Apa? Kak coba dong jangan pakai efek tirus. Coba kamu lepas. Coba kamu lepas. Udah, nanti aja. Hah? Kenapa? Nanti aja lah. Lihat di orang Manado mah emang gak ada obat. Waalaikumsalam. Buah. Oh, ceweknya orang Manado. Sama dong. Iya, kamu orang Manado tuh. Oh iya, Manado juga. Hai, salam kenal ya. Ya ampun. Ternyata ada Manado juga ya yang nyangkut di sini. Banyak tahu orang-orang Manado di sini. Putihnya pakai filter. Ya udah langsung aja ke akun aku ya, langsung cek ya. Situ no filter guys. Oke. Atau nggak langsung ke Jessie Sesa aja tuh IG aku. Ya. Kalau aku nyari cewek no filter ya. Nah, makanya kenapa aku memilih Jessie, dia tuh nggak ada oplas-oplas. Emang udah ada dasarnya putih. Orang Manado memang putih-putih. Saya kira iya, kakak orang Cina. Emang kamu orang Cina ya? Cina Manado kamu ya? Iya, bener. Hai, Manado. Manado juga tuh. Nggak. Salam kenal. Kalau orang Manado kenal aku nggak sih sebenarnya? Aku tuh sebenarnya nggak bergaul di Manado gitu. Tapi ada nggak yang kenal aku kok di Manado tuh? Kan Manado tuh kan kecil kan. Ngari filter bibirnya nggak apa-apa. Seksi tahu. Justru bibir itu tuh seksi ya kan? Nggak, katanya filternya. Kirain pacarnya siapa sekarang? Pacar kamu siapa katanya? Tuh ditanyain. Pacar aku nih yang di samping. Hah? Siapa? Tahu. Jangan Kalau kenal juga kakak cantik tuh. Iya. Manado mana? Ajak main ke rumah dong ya, nanti kalau aku ajak main ke rumah. Coba kamu nanya aku pakai bahasa Manado, aku jawab. Aku sebenarnya udah di sini udah kayak 8 tahun gitu ya. Terus udah 3 tahun tuh nggak balik Manado guys, gitu. Hai, saya juga orang Manado tinggal di Bitung. Halo, so, aku lagi